Ian ong·a narikelniko tarigipa jakkep. Anga dal·de narikelniko jakkep tarina gita am·enga. Unigimin na·simang nina sikenchim ong·ode nina gita man·gen. Skanggipa dal·e narikelko ake ra·chenggnok. Da·ode ia minil merongko minit 40-rangna dim·enba ian om·aha. Unigimin iako ran·na gita dakenba chiko chekspe donatgnok. Da·ode ruano merongko chekspe donatengaha. Uko cheksikmitingo narikelko den·e ra·chenggnok. Aro narikel den·ade changbaja. Indiba da·alo jakkep tarina nanganigimin den·na gita nangaengaha changjagenchim ong·oba. Neng·bee narikel rongsako den·na gita man·aha. Iano bitchi gape donga. Iko da·ode ringgenok. Narikel den·a neng·aniko bitchiko ka·e ringe ra·chengna. Da·ode ronggimikko ko·rangatenba iako srikgenok. Narikel srikani ate donga, uachi srikgenok. Ian ong·achim ate, ia chi srikon ate matjani gimin ta·rake man·jaenga. Maina ia ateara gitchamahani gimin name matjaengaha. Da·ode narikel srike ra·giminko ba srikgiminko jo·e ra·chenggenok, fry ka·e ra·chenggenok. Iano tokode rujawa, indiba narikel rarako jo·gen aro narikel rarako fry ka·gen. Adita kamret kamret dake jo·ani ja·mano chiniko chi·e on·atenga. Baditana kingking chi·e jakkepko cha·na gita namnikgenchim, inditana chi·e on·atenga. Indakegimin da·ode pura chekspe dongipa merong ran·aha, unigimin jete mingna iakoba moe ra·chenggenok. Moani iako jakkala, mona gita plastic-ni gitchera dakgipako. Ine tarina ready ong·aiha, unigimin wa·alko sikemingna tarigenok. Maina? Cream? Iara cream? Tol·a mo Rani. Maina Ranina tol·are? Maina tol·a, i so tarienga sipura. So tarienga. Ian ong·aijok da·alni video-de, narikelniko jakep tarigipa video-de. Na·simang narikelni jakepko namnikama namnikja comment-o aganatchimpabo. Mitela nisoanina.